Raz, dwa, albo bez odliczania. Witajcie, młodzi i piękni, witajcie, młodzi i piękne. Mam nadzieję, że wszyscy wiecie, dlaczego powracamy na pole bitwy w grze o tytule Pole Bitwy 4. Właśnie tak, właśnie macie szansę zobaczyć. I sobie tylko, nie zadbałeś, Mikołaj, nieprofesjonalny materiał, nie przygotowałeś się. Nocne mapy, moi drodzy. Nocne mapy, ja to nagrywam w nocy, żeby się wczuwać. Dlatego nie będę jakoś głośno krzyczał, ale mam nadzieję, że wszystko będzie słychać dobrze. Nocne mapy, w zasadzie to jedna nocna mapa. O ile się nie mylę, to dzisiaj jest teraz to już 3 styczeń, a premiera była wczoraj, czyli... ale cały dzień, czyli 1, tak? Tak mi się wydaje. No dobra, nieważne. W każdym razie zapowiadane od dłuższego czasu nocne mapy wreszcie się ukazały. Wreszcie są, a w zasadzie póki co to jest jedna mapa. Jest to zawód... Jest to zawód w nocnej edycji i jest to mój pierwszy mecz na owej. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Mają tutaj wreszcie sens. Wreszcie sensu dostają flary, i sensu dostają latarki, i sensu dostają wszelkiego rodzaju noktowizory, które wcześniej były w zasadzie, no, na dłuższą metę, według mnie, bezużyteczne. Ło, ale ich tu zaszedłem i no by się nie kapli za gibko. To jest tak piękna pozycja. Ja to zdupię za moment, na pewno. Dobra. Ja już to zdupię bez mała. Ale ilu mogę, to tylu zastrzelę. Kurde, to jest taki super karabin. No. I przechodząc do meritum, to noc jest tutaj wykonana naprawdę dobrze. W tym sensie, że no, gówno widać. Gówno widać, można sobie oświecać latarką, ale musimy się liczyć z tym, że jak weźmiemy latarkę, to jesteśmy generalnie jak na wyciągnięciu ręki. Spróbujmy coś tutaj wziąć takiego. Ja tu do takich broni podstawowych powinienem mieć jakieś takie cuda. Celownik holo. Nawet nie mam tutaj, nawet nie mam takiego celownika. Mogę wziąć sobie tylko latarkę. Nawet nie mam. Lasę plus latarka by się przydało. Pieruchu. Kamuflaż jakiś taki... w sumie, co to za różnica? Morski aktywny. Aktywny palm. Chwyt, dobra. Spróbujemy tak. Ło, ale to latarka oświetla. Oby wcale. Przydałby się jakiś noktowizor, ale teraz bardzo ładnie widać te wszystkie płomienie i smugi znaczy smugi. Nie wiem, jak to fachowo nazwać, to po pocisku. Wiecie, o czym mowa. Ten taki... Kurde, smuga? No, chyba smuga. Chyba smuga. Wiecie, o czym mówię na pewno. Nie chcę umierać. Ja chcę na moją super pozycję z powrotem. Która była taka super, no i co tu dużo powiedzieć. Mam nadzieję, że będą też inne mapy we wariancie nocnym, bo jest to naprawdę... ale się wdupił. Jest to ciekawa odmiana od tych map w świetle dziennym. Tylko jak jeszcze bym miał tu jakieś noktowizory czy coś takiego, to było bardzo przyjemnie. A z tego co kojarzę, to nic takiego tutaj nie mam póki co. Chyba że do tego coś takiego. W ogóle kaj są te nocne. Optyczny z siatką balistyczną, pryzm. Chyba że to jako jakiś dodatek się bierze. Nie wiem. Gdzie to były te Night Visiony? Mi się coś tutaj niby odblokowało rzekomo? Karabin odblokowałem nowy, o to fajnie, ale dwójnoga to ja nie chcę do niego. Dobra, to jest AN-94, który uwielbiałem w Bad Company. No i tutaj wreszcie szczerbinka podświetlana zielonymi diodami. Znaczy diodami, zielonymi... To nie są diody, nie? To jest fluorescencyjne bodaj. O ile się nie mylę. On jest automatyczny.
A w Bad Company był, nie był automatyczny, nie był tak zwany semi-automatic, czyli no, pryt serię, nie? Tak to było. Tutaj w sumie nawet nie warto mieć tej latarki z tego względu, że można się fajnie podkraść. No i noże mało widać. Na pewno będą stosowane haki, czyli ludzie będą, jak znam życie, podkręcać sobie, jak już tego nie robią, będą podkręcać sobie jasność obrazu. Co według mnie nie jest fajnym pomysłem, bo fajnie tutaj sobie w tych nocnych mapach, chcę w tej jednej nocnej mapie się pomęczyć tak jak deweloper przykazał. A, to już nie ten power. To już nie ten power co kiedyś. Kurde bele. Kajo się zaś wdupił. Ale mimo wszystko odczuwam przyjemność z oddawania strzałów, że tak powiem. Bardzo ładnie to dudni, tak przyjemnie dla ucha. Lubię broń, która tak miło koi me ucho. Ciekawe ile wy tam na tym YouTubie zobaczycie, bo z OBS-a te nagrania jeszcze jakoś przeważnie wyłażą takie ciemniejsze trochę. Także mam nadzieję, że tam będziecie coś widzieć. W ogóle jest też double... jak to się mówi? Double weekend. Double exp weekend. O. Czy przynajmniej, znaczy weekend, no, nie ma weekendu. Po prostu jest teraz moment, że można dostawać podwójnego expa w PF-ie. Także jak ktoś chce swoją postać przyboostować, czy tam sobie odblokować jakieś cuda, to teraz jest dobry moment na to. No i fajnie, że te mapy są. Mam nadzieję, że będzie bodaj więcej, nie? A może to jest tak, że jak się ma dodatki, to się ma więcej? Kurde, nie wiem w sumie, nie orientowałem się. Pewnie mi odpowiecie w komentarzach, rozwiećniecie moje wątpliwości. Mam nadzieję. Bo jak tu jest jasno od tych flarów. Aż mnie oślepia. Ale wygląda to przyłożyli się. I widać, że nie tylko tekstura na odwal, ale generalnie, że generalnie poczynili zmiany. I chwała im za to. Chwała im za to, bo bardzo ładnie. Bardzo ładnie to się prezenci. Tylko czy możemy ich tak... No nie możemy ich tam pocisnąć. Aha! Bo my ich tak żeśmy zepchnęli, że oni po prostu nie mają szans. To jest ciekawa sytuacja. Zdarza się w takich momentach, kiedy drużyna przeciwna to są kompletne szympansy. No tak się zdarza często, chociaż przeważnie to jest tak, że to ja gram w tej drużynie, która jest taka genialna. I tym razem się odwróciło jakimś cudem. O, dziękuję pięknie. A, no fajnie. Ach, napisałbym mu coś brzydkiego, ale nie będę taki oszkliwy. Dobra, a obejrzymy może do zwiadowcy, coś jest nowego. Czemu ja tak dziwnie mówię? Ja ochrypłem cię, w ogóle jestem taki zmęczony, że już bym poszedł spać, ale nie można spać, bo trzeba grać. Tylko że to po prostu nie ma sensu ta snajperka, jak ja nic w niej nie widzę. Powiększenie, no potrzebuję dużej lunety, ale co mi z tego, jak ja tu nic nie będę widział? No ale dobra, spróbujmy tak. Wow. Teraz się czuję prawdziwym łowcą. Mogę? Wow. Wow. Świat taki interaktywny, wszystko takie gryfne. Jo, to dupca. Fajniste. Dobra. Obejrzyjmy. Co ja sam widzę? A! Kurde bele. Pana, ja był tak blisko. Ja blisko, ale nie stykło, jak to się godo. Skąd walą? A mają pewnie mają lunety noktowizyjne. Ja niestety nigdzie nie mam. Co to jest? A ja mam takie coś, Łe! To... Ja ich mogę podpatrywać fajnie przez to. Bez to. Jep. No ładnie weszło. Jep.
Teraz pojedynek snajperów. Jep. Jep. Jest, dostał. I no, chodź. Jep. Kurde kole. Jep. Ej, po jednym strzale schodzą, to chyba... A my nie gramy na hardkorze, nie? I na zwykłym trybie. Jep. Jep. A, czyli nie. Ale wtedy, nie wiem, dostawali banie? Że tak schodzili szybko? Czy o co to szło? Dobra, nieważne, kurde, ale spodobała mi się gra snajperem. Nie wiem, czy coś zmienili, czy zmienili coś w klasie postaci. Czy po prostu ja zacząłem grać jakoś lepiej? Co nie wierzę. Kurde. Ale podoba mi się i widzę tutaj w tych nocnych mapach naprawdę potencjał. Także polecam wam do przetestowania. A jakbyście nie wiedzieli skąd je wziąć, to trzeba, nie ściągają się tak jakby same, tylko trzeba tak jakby kupić dodatek w Originie za 0 zł. Wiem, że to jest dziwne, ale też zanim się połapałem, to mi chwila minęła skąd te mapy wziąć. Ale jak wejdziecie w Origina, to tam będzie się wielkimi literami wyświetlało, że jest do pobrania taki dodatek i już jest gotowy. No, także jak już mówiłem, widzę potencjał. Podoba mi się to. Jak najbardziej mi się to podoba. Może nawet dam Battlefieldowi znowu szansę i powrócę na łonego. Ba. No niech ktoś mi się wystawi, bo punktów dużo nie ma. Nie ukrywam, że chciałbym coś do końca meczu jeszcze udupić. Kogoś mianowicie. Ktoś świecił po mnie tutaj laserem. Te smugi lasera i te z pocisków, bardzo to mi się podobuje. Wow, gościu, coś ty sam chciał. Nie, granat! Wydupiej. Teraz i tak zdechnę, ale... A! Kurde, co ja zrobił? A! Wow, gościu dosłownie zapłonął do mnie miłością. On chyba był jakiś... Ogniopalny. Coś takiego. Wleju jest apteczka. A! Ło, panie! Niby do medyków się nie strzela na polu bitwy, ale to jest... A! Ej, mazło go ino. Dobra, lek. Ale to jest brutalna, to jest wojna. A! Kurde, przeleciał. A! Ładnie. Pięknie idą ze snajpy. A! Jeden, drugi. Kurde, co się dzieje? A! To bez mała był mój. A! A ten co? Bulletproof, I wish I was. Była taka piosenka, a czy jest piosenka zespołu Radiohead, bardzo ładna. Normalnie kradną kile jak w CS-ie. Ej, będę teraz widział Besto? Widzę. Trochę, ale... No niech to... Kurde, dym nabrał nowego znaczenia. No, normalnie jakie kradzieje. Kradzierstwo level imba. A tam łażą gizdy, tys łażą pra. Ej. Oj, tak. I tak wyglądał, proszę państwa, moi drodzy, roztojmili widzowie oglądacze, pierwszy mój mecz na nocnej mapie, na nocnej wersji zawoda. Bardzo was zapraszam, można powiedzieć, bardzo chętnie was zapraszam? Chyba nie, ale punktów nadupiłem, oje, a mi ta kryska urosła. I teraz się będę cieszył bez 2 tydnie. Taki będę miał szpas. No, fajnie, dobra, także zachęcam do wypróbowania tej nocnej mapy, czy tych nocnych map. No, ja znalazłem tylko jedną, ale może ja o czymś nie wiem. I zachęcam was bardzo chętnie do podzielenia się opinią. Ło, ile dostałem z tego dodatkowego tego. Bardzo chętnie was zachęcam do podzielenia się opinią. Tutaj w komentarzach, oczywiście tradycyjnie szkrobnijcie komentarz, dajcie łapkę do góry, gdzie są moje super napisy. Mogę nawet zrobić taki bajer. No. Także dziękuję wam bardzo. Smyki, bajtle, gizdy, dziołszki, asynki za uwagę i widzimy się następnym razem. Pa, pa.